Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu an
dening Allah Taala. Wonten kali wonten sekawan wulan. Niki insyaallah ngertos nggih sekawan nggih. Nggih mboten ngertos. Rasulullah ngendika salah satu mutawaliyatun. Terus ingkang tiga menika jejer berurutan. Salah satu mutawaliyatun. Dimulai saking wulan menika. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Yang tunggal napa Bu? Rajab. Nggih, Rajab. Nah, niki. Terus niki dieling-eling saestu Bu. Di timut-timut saestu niki. Terus kawan kula niki kula pansenen kedah kemutan. Oh iki wis mlebu sasi Dzulqa'dah. Kok menapa perlu ngeling-eling? Sebab Allah wonten ayat wong ngendika, "Fala tadlimu bihina anfusakum." Ojo pisan-pisan sira tumindak dolim ing sasi sekawan nika. Padahal sakliyane sasi sekawan nika kula bansami parang mboten tumindak dolim. Boten. Nanging Allah terus nyebutke ojo pisan-pisan ya. Sira iku nindakake kedoliman yang sasi sing papat niki. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Ojo sekali-kali kowe nindakake kedoliman. Dolim niku nggih meletakkan suatu tidak pada tempatnya. Angfusakum. Dadi ojo si pisan-pisan sira ku ndolimi awakmu. Angfus niku wonten kaidah niku lagi seluruh tubuh kula sami. Dadi mulai dari ujung kaki sampai ujung kepala niku angfus. Terus kalau saya menawi ginakaken anggota tubuh menika tidak pada tempatnya, nggih. Yen netro niki kagem melihat ingkang saya nggih mau mirsani huruf-huruf Al-Qur'an, atau mirsani kebesaran-kebesaran Allah, niki ginanipun netro. Lajeng pendengaran menika nggih kagem mireng ingkang saya kagem mirengaken bacaan Al-Qur'an, kagem mirengaken pengaosan kados enjing menika, kagem mirengaken nasihat petuah-petuah yang baik niki. Suku nggih mekaten dilangkahkan ke tempat-tempat yang baik. Nalika kula bansai menika ngginakaken anggota tubuh menika tidak pada tempatnya. Wong moto ki kudune nggo nyawang sing sae-sae kok malah bawa apa nih biasanya nih kayak cah nom-nom niku buka YouTube gitu nontonnya pun sing mboten ra cetha nggih mboten nggih cah nom niku hati-hati buat putu cah nom cah lanang-lanang kumpul cengingisan niku mang pilih sing didelok apa to jane kok cengingisan gitu. Karena saat ini nggih pripun Ibu wong sakjane kula bansami niati pengen delok pengajian ten YouTube nggih niku nggih enten iklane kok gitu. Enten iklane niki jenengan mesti langsung tetep ndudul pengaosane. Nen putrane jenengan iki opo ya didudul malah iklane. Malah iklane niki. Ketika kula bansami ginakaken netro menika bukan pada tempatnya ini namanya dolim. Oke. Jadi riyen enten salah satu sahabat niki akan juga kalian Rasulullah. Ya Rasulullah orang Badui menika. Yen Badui niku yen nyebut Rasulullah mboten Rasulullah ini Muhammad. Karena Badui carane wong desa atau keraton yang memiliki. Jadi wongnya yang jangkar ora. Ya Muhammad tolong aku ajarono amalan sing rasa abot-abot. Amalan sing ringan-ringan wae ning iso marake aku mlebu swarga. Wah, cocok ya jenengan nggih pengin lho Bu nggih. Amalane enteng ning mari mlebu swarga. Kadang Rasulullah ngendika iki. Tak ajari amalan wis rasah mulu-mulu, rasah ribet-ribet wis rasah anggar mikir kowe nindakno sing wajib-wajib karo nindak tinggale sing haram. Wis perintah ya sing wajib poso salat ya salat wajib kok 5 nggih, salat wajib lu gangsal, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, wis rasah tahajud, rasah duha. Wis sing wajib kok tindakno rasah sunah. Tapi sing haram tinggalno. Wah siap ya Rasulullah, siap mungkin bahasanya siap. Siap langsung dia saya akan konsekuen dengan apa yang panjenengan perintahkan. Kadang yang mau berlalu Rasulullah ngendika kali para sahabat sing kesehatan niku
yen wong mau dia konsisten dengan apa yang dia katakan, dia masuk surga. Dia ada puluh jannah. Pengen betul bu atas tiang badu nindak sing wajib-wajib tok terus sing haram disingkiri. Pengen ibu ya, ringan ibu ya, gampil ya, gampil yen badui wo gampil. Sebab badui wo manggene temen di tengah gurun. Entene nggih guru unta niku arep udo ya ora apa-apa to. Tapi semua bapak-bapake jenengan iki manggone ning Gajahan sing daerah real estate niku. Apa mungkin kita meninggalkan yang haram-haram niku? Bapak Allah lagu metu wah nyawang sebelah ngau katok benda itu. Apa-apa yang jenengan biar ibuku ngobrol karo tuku sayuran niku ngerasan-rasan. Ini kadang ngirengke sudah berbuat dolim dengan telinga ini. Dengan ngirengke wong rasan-rasan niku wis mendolimi telinga ini. Apa meneh malah nimbrung. Kenapa to? Oh iya nyatake wong ngene ya iki. Malah akhirnya dolim dengan lisan. Jadi kadang-kadang niku nggih awal dari kedoliman ini kadang-kadang mulai dari mata gitu. Mulai dari mata. Mulai kadang sendal dan masjid hilang tuh gara-gara dolim mata motor lihat mungkin sendalnya bagus akhirnya tangannya berbuat kakinya berbuat terus maka memang tidak mungkin bagi kita itu yang manggon ten kota ngeten niki besar nyinggiri sing alien yang badu saged dia cukup sholat manggon di tengah gurun guru enek unta kadal itu ora mungkin apa rasan-rasan karo unta lha kurumen yo ngene ora gaul kan mboten mungkin mungkin. Tapi kalau di kota itu metu mesti ya. Jadi maka ngatos-atos sangat wonten wulan menika Allah pemantuan wala tapi dina dolim. Niki berarti padahal Bapak Sami di seluruh bulan itu tidak boleh berbuat dolim kok masih disebutkan ini berarti ketika Bapak Sami itu minta dolim wonten wulan ingkang sekawan menika dosanya berlipat. Tos-tos nih Bu. Yosok rasan-rasane ning sasi anu wae Safar. Ya dosa mungkin siji. Ini jenengan popo rasan-rasan sasi niki dosane berlipat. Nanging kosok wangsulipun. Menawi kula bansami tumindak sae wonten bulan menika. Esuk-esuk di bulan ngaos Quran. Niki secara otomatis pahalanya akan berlipat ganda. Atau ganjaran panjenengan rawuh wonten pengaosan akad pagi yen akad kula wingi sampun betul kok napa dereng Ibu? Sampun nggih. Panjenengan rawuh wonten ing wulan menika kalih wulan sanesipun niki nggih ganjarane benten. Maka kula selalu ketika mengisi pengajian itu setiap masuk bulan haram, saya ingatkan karena di bulan-bulan ini disunahkan untuk memperbanyak amal soleh, terutama puasa karena Abdul Siyam Ramadan puasa di bulan-bulan yang dimuliakan Allah niko. Terus konten bulan menika monggo kula sami ngatah-ngataken kesaenan, ngatah-ngataken amal-amalan sing ringan-ringan monggo Ibu nggih. Ora usah ngabot-abot, sing penting istiqomah. Inna ahaba amali indallah madama wa in qala sak temenipun amal ingkang dipun remeni dening Allah menika amal ingkang ditindakaken terus-menerus ning ngajeg walaupun sedikit kok terus menerus ngate yang dikerjakan terus menerus wa ingkola walaupun cuma sedikit rasa tahajud keke wis mulai mau tahajud ya kita awali dengan 1 rakaat saja ya witir Ibu mulai aku ngomongnya sholat 1 rakaat wis tak yang penting tiap malam dilaksanakan witir 1 rakaat dengan membaca surat Al-Baqarah dan Al-Imran lumayan tuh Bu nggih.
Niku nggih pun nelase 2 jam nggih enten lho Bu, yen jenengan laksanakan. Niku kalau dilaksanakan secara terus menerus, insya Allah nanti mungkin bulan ketiga atau bulan keempat sudah ada timbul semangat nih, wah mosok sholat kok itu sak rakaat, besok tambahlah, gitu. Jadi 3 rakaat, witir karena ini tidak witir, rutin terus, nah nanti mesti ada rasa tidak puas, mosok terus. Nah akhirnya dengan istiqomah ini akan timbul peningkatan nanti. Peningkatan andai pun cuma sampai mati itu tetap satu, itu tetap lebih dicintai Allah daripada iki dino sesasi Ramadan kalau wingi sholat pol sholat malam 11 gitu Bu. Jadi kan panjenengan sholatipun 11 ya rata-rata nggih. Enggak ada tuh sing 23 ya mesti. Enten Bu sholat 23 ya. Enten Masjid Agung nggih enten. Dan dibagi kalih nih wae Bu. Lah niki 23. Nah niku langkung Allah niku remen panjenengan satu-satu tapi tiap malam istiqomah. Timbang dek ini Ramadan full bar niki baru mlebu Syawal mlebu Dzulqa'dah wis ra tau iki. Maka dalam kesempatan ini kula badhe ngaturaken 10 amalan ringan yang ringan 10 amalan niki ringan niki pembuka jalan menuju surga. Sing ringan-ringan mawon pun sepuh-sepuhnya pun sing abot-abot nggih. Sing ringan-ringan mawon anggap menika dilaksanaken insyaallah. Karena surga itu ya memang menyenangkan. Surga itu memang menyenangkan. Tapi ingat surga itu ya pagere bangsa orang nyenengi nanti. Surga niku pagere bangsa mboten menyenangkan. Nanti Rasulullah ngendika hufatil jannatu bil makarih wa hufatil naru bisahawat. Pagere swarga iku bangsa sing ra nyeneng ra diseneng jamak dari makruh. Makruh niku napa Bu? Tidak disukai Bu. Kan ada dados wonten halal, haram, dan makruh. Makruh itu tidak disukai. Makarih tadi bentuk jamak dari makruh. Jadi pageripun swarga menika nggih hal-hal yang kula sami hawa nafsu menika mboten remen. Asline mboten remen. Asline jenengan niku salat niku remen to mboten to? Jujur misalnya secara kon milih misalnya niki enten malaikat roh niki. Ibu-ibu pengajian akad pagi sekarang silahkan boleh pilih. Mau sholat silahkan, enggak sholat juga enggak apa-apa. Masuk surga. Kira-kira pilih sing pundi? Pilih ra sholat gitu. Rekoso sholat niku. Umbuh mau kon milih asli nih. Poso karo ora niku pilih pundi, Bu? Pilih mboten poso, wong nafsu niku mesti pilih mboten sing nyeneng-nyenengke. Makane pagri swarga niku asline kula sami ra seneng. Asli ra cocok ra seneng sholat wayahe isu-isu wis barutan awane adem. Kalau sami kedah kudu, kedah tindak masjid, ini tidak sesuatu yang tidak menyenangkan. Dipahami riyen nggih, supaya paham nggih nggih. Supaya tidak gagal paham nggih. Wah, Ustaz ngomong salat ra nyenengke mboten. Seneng bagi yang iman ini yang seneng. Tapi kalau hawa nafsu itu asli ra seneng. Asli pokoknya milih jenengan niku. Mesti pilih ra salat. Tapi karena itu kewajiban gitu. Jadi ya terpaksa itu. Akhirnya kan kepepet tuh. Terus kita lihat ngantuk gini gandeng kewajiban ya laksanakan ini. Jadi memang Rasulullah nih sing ngendika bufatu jannatu bimakari. Pagri swarga niku sesuatu yang dibenci oleh hawa nafsu. Salat isa nyira seneng, poso sangsaya wis wayahe panas-panas kudu nahan haus, nahan lapar. Tapi niki pagri swarga. Kalau kita bisa menahan itu ya mangke saged mlebu swarga. Wahufatun naru pagrin rokok ini bisa hawat. Jadi sahabat itu boso cocok. Pokoknya boso sing nyenengke niku pagrin rokok ini boso nyenengke. Senajan wong kon bayar men purun gitu Bu nggih. Ono dangdut ning alkit gitu bayar via valen per sapa niku Bu niku. Kalau ada sebut nama Bu, pokoknya grup dangdut niku. Mesti kok berjubel Bu. Pengajian akad pagi.
Sing teko 3.000 lumayan lho nggih. Pernah diajari 3.000 orang sini dari nate. Tapi umpama paringi pengumuman hadir di sini loh. Artis Korea. Wah niki kebak pasti niki tekan dalan niku. Artis Korea sing terkenal sinten, Bu? Lho mboten. Lee Min-ho sinten. Terus ngene iku pokoke. Wis rasane iku. Bang Haji Umar Ahmad datang ke sini mesti kebak. Dan itu memang pagerin rokok gitu kan sesuatu yang disenangi oleh syahwat. Syahwat itu senang banget rasan-rasan, terus riak, pamer, sombong. Tapi itu pageri neraka. Neng Allah ini. Allah nanti ngendika wonten surat Al-Baqarah ayat 214. Am hasibatum apa rumangsamu am hasibatum antatkul jannata apa rumangsamu kowe iki bakal mlebu swarga iki nyelkit balik kata-katanya Allah di surat Al-Baqarah ini dibuka ayat 214. Am hasibatum antatkul jannata walamma ya'tikum masalul ladina khalau min qablikum. Rumangsamu ini bahasanya Allah ini rumangsamu apa kowe iso mlebu swarga. Padahal kowe iki rung diuji. Iki berat nih, ayat niki men iki. Makin tenan iki berat. Dadi Allah kaya apa ya? Ngecroy awake dhewe, ngecroy awake dhewe. Rumangsamu kowe arep mlebu swarga to. Ha wong kowe iki rung diuji kok arep mlebu swarga. Lah ujiane kula nggih diuji ya Allah. Misalnya sing ngayal apa jadi paling ya loro-loro ringan itu paling nggih ora duwe duit kok lewat niku iki duane. Lah ujian ini sing dikarepe Allah itu. Masalul ladina khalau min qablikum. Ujian sing kaya wis dialami umat-umat terdahulu kuwi lho. Masatumul ba'sa wad-dara wazulzilu. Umat-umat terdahulu itu ditimpa malapetaka dan kesengsaraan dan zulzilu sampai digoncangkan. Hatta yakula Rasulullah walladzina amanu ma'ahu ngantos niku Rasul kalih para sing kang ndereke niku ngendika ngeten mata nasrullah iki kapan ya pertolongan Allah ala inna nasrullahi qarib pangertiya sak temene pitulunganipun Allah niku cerak niki makanya perlu niku kula sami istiqomah ampun ngantos berhenti berarti yang kula sami tetap jalan terus pasti akan ketemu dengan pertolongan Allah. Ini ujian yang berat, ujian mungkin kalau sami menawi menate pikantuk ujian iki kok bondone wis ra iso ngrampungke. Keluarga, sedulur, kanca wis ra iso nulungi. Ini tinggal Allah yang bisa menolong. Baru ini akan menumbuhkan keimanan sebagaimana dulu para sahabat nalikanipun ngalami perang Badar. Pasukan yang 300 bersenjata saeneke niku senjatane nggih saeneke ngelawan pasukan berjumlah 1000 pasukan senjata lengkap. Ini ujian yang menggoncangkan bener nih. Ujian yang menggoncangkan bener nih. Orang nggawa senjatane sak-sake kok musuhnya tentara lengkap. Sampai jadi lunaka bil haq. Para sahabat yo protes karo Nabi berdebat. Gimana Rasulullah jarene mau nyegat kafilah dagang Abu Sufyan kok malah ngadepi tentara seperti ini. Tapi ini para sahabat itu senajan dia protes, senajan grundel, senajan males, senajan wedi ning mangkat. Lah niki Bu sing saged diambil dari hikmah dari kisah perang Badar ini. Mereka mendebat Rasul, mendebat, tidak suka, rasa senang. Bahkan digambarkan mereka tuh kayak melihat jadi ternak yang disembelih melihat penyembelihnya. Wedi, tapi mangkat, tapi maju lah ini akhirnya apa pertolongan Allah. 300 orang melawan 1000 pasukan lengkap. Kira mungkin seakan menang, tidak mungkin. Ya, tidak mungkin. Tapi apa yang terjadi? Ala inna nasrullahi qarib. Jadi ceritanya ini bikin para sahabat itu lagi angkat pedang lagi musuhnya gurune langsung wis tugel. Durung dipedang. Ini karena pertolongan maka Allah
mengatakan di surat At-Taubah itu, bukan kamu yang bunuh, tapi Allah yang membunuh musuhmu. Bukan kamu yang melempar, tapi Allah itu yang melempar. Jadi pertolongan Allah. Maka para sahabat itu, walaupun mereka itu menang perang Badar, orang wani kemati. Wah, aku 300 malang. Karena mereka tahu itu sih batas bantuan Allah. Maka keimanan para sahabat itu ya karena melihat sendiri kuasaan Allah. Ini ujiannya berarti justru di akhir-akhirnya, ketika pembagian harta rampasan itu. Nah, niki langsung wonten ayat itu. Rumah sama bahwa sira itu bakal nebus warga. Wong iki rung diuji to, ujiannya paling ringan-ringan gitu. Tapi niki Allah itu memang Rahman Rahim. Jadi Allah itu memang kasih sayang dumateng kula sami. Terus Allah niki pengenipun kula sami sok mlebu swarga kabeh asline. Maka Rasulullah ngendika kullu ummati yadkhulul jannah illa man aba. Kabeh umatku mlebu swarga bakal. Kabeh umatku bakal mlebu swarga. Kejaba sing pegah. Jenengan purun to mlebu swarga. Mugi kula sami minjang kados Allah ingkang dilebetaken swarga. Nah, wonten amalan-amalan yang ringan ingkang saged ndadosaken pembuka jalan kula sami mlebet swarga. Ingkang sepindah inggih menika berzikir kepada Allah. Zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW nate ngendika wonten hadis riwayat Bukhari dan Muslim, kalimatani khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Terus wonten ada dua kalimat, wonten kalih kalimat menika khafifatani ala lisan, ringan diucapkan. Ucapannya kan subhanallah wa bihamdi subhanallah. Terus khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan. Nanging ucapan yang ringan di lisan niku wau. Jenengan ngucape subhanallah wa bihamdi kalih ngangsu banyu rong ember abot lho. Ya. Ngeten ngucape subhanallah wa bihamdi kalih humbah-humbah pakaian seminggu abot pundi, Bu? Abot humbah-humbah, goblok ning niki enteng jenengan kalih mersani TV nggih saged, kalih ngawasi putra-putri putra wayah nggih saged, kalih zikir subhanallah wa bihamdi subhanallahil ringan lisan ringan. Ora kudu maca Al-Baqarah, umpama niki kudu maca Al-Baqarah ya rekoso ring berat di lisan gitu. Wis berat, atos dawa banget. Niki cuma ringan. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Tapi yang ringan ini nanti saqilatani fil mizan. Memberatkan nanti di timbangan. Rumangsane sing ngaboti bangsa amal-amalan sing wah impak 3 juta mboten. Tapi ternyata zikir kula sami ingkang kula sami tindakan kanthi ikhlas gitu. Kanthi ikhlas bener-bener ati yen zikir niku nggih dimati tenan. Aja subhanallah berani tapi memang dimati tenan dari hati. Tapi nanti yang ringan itu nanti akan memberatkan di yaumul mizan. Jadi wonten timbangan mungkin jumplang teng kesaenan niku kathah banget. Ini goro-goro kula sami sering zikir. Makanya mengke rasan-rasane diganti zikir niku nggih. Yen sehat ning kula yakin jenengan sampun mboten ya. Umpama arep rasan-rasan nggih, mari rasan-rasan kita buka dengan bacaan basmalah. Betul situ rasan-rasan mungkin ditutup kali doa kafaratul majelis. Rasan-rasan sudah selesai, mari kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Jadi gunakan lisan ini nopo melih niki di bulan yang dimuliakan Allah. Terus kali nopo saged-sagedipun. Tapi yang ini yang
sabda Rasul niki subhanallah wa bihamdi subhanallah. Ringan di lisan, berat di timbangan dan disukai oleh Allah. Allah remen dengan wah sapa oh jamaah pengawasan akad pagi. Oh karo goreng tahu karo subhanallah. Oh karo ini ampun ketika wonten kolah iku nggih. Kolah saking semangate wah nang kolah mboten pareng. Ingkang sepindah, ingkang kaping kalih Maha suci Allah. Maha suci Allah. Subhanallah, Maha suci Allah. Subhanallah, Allah yang Maha besar, Maha azim itu Maha agung. Saat ini pun itu Allah yang Maha suci. Jadi terus kandi zikir pun niku wau kandi zikir menika napa menika menawi diwaos pada zikir pagi. Zikir pagi kan nonton bar kados kula kon tekone nggih rada telat nih karena saya setiap hari itu Bu. Saya tiap hari itu setelah salat subuh pasti saya baru pulang dari masjid itu jam 6. Niku mung nggih kula rada cepetke kan ngajeng mriki nggih. Wah kula wis kurang karena terbitnya tadi hari ini jam 5.44 wis kula kunjuli 10 jadi kudune jam 6 wis kurang 5 wis soalnya arep jajahan. Pikir kula niku wong nggih pun wah iki mesti wis ditunggu ibu-ibu. Bayangan kula wah sampai ngebut dalane wah kula ajeng liwat niki ngajeng truk mangkune alon. Wah iki selak ditunggu ibu-ibu. Ternyata kula bikin mriki boten apa. Niki. Terus niku nggih dadi dados pikir pagi gitu. Karena barang siapa yang membaca subhanallah wa bihamdi itu 100 kali Allah akan ampuni dosanya walaupun dosanya sebanyak pasir di lautan. Kaya kula niki wis kudu wajib banget maca niku. Karena dosane yo kakean ya. Nah, ketika kita ngerti dan bisa mengamalkan itu bentuk kasih sayang Allah. Berarti kalau sami bar subuh kok saged zikir 100 kali subhanallah dan subhanallah itu berarti tandanya Allah itu menghendaki kita untuk berbuat kebaikan. Allah insya Allah akan mengampuni dosa-dosa kita dengan mengajarkan itu. Oke. Terus mungkin kalau Bang Sami ini sudah diparing petunjuk karena kebaikan itu sudah disebutkan semua oleh Rasulullah SAW diajarkan. Kebaikan yang membuat kita dekat pada Allah, sampun Rasulullah ajarkan. Keburukan-keburukan yang membuat kita jauh dari Allah pun Rasulullah sudah ajarkan kepada kita. Ingkang kaping kalih meridhoi Allah, Islam dan Rasulullah. Hadisipun ma min abdin muslimin yaqulu hina yusbihu wa hina yumsi salah samarotin. Terus tidaklah seorang hamba muslim artinya wong Islam niku ngucapaken rikala enjang lan rikala sonten. Dadi waktunipun setelah subuh sampai dengan matahari terbit dan setelah asar sampai matahari terbenam mengucapkan 3 kali salah satu marotin 3 kali. Jadi ucapan itu raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Terus artinipun raditu billahi robbai aku ridho Allah iki dadi Robku, dadi sesembahanku. Rob itu artinya pemelihara. Kula ridho ya Allah, panjenengan menika dados sesembahan kula, dados pemelihara kula. Raditu billahi robba. Wa bil islami dinalan kula ridho Islam menika dados agami kula. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi. Lan kula ridho Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dados nabi kula. Ingkang kula taati petuahipun, perintahipun, nggih. Terus meridhoi 3 hal, meridhoi Allah, Islam dan Nabi Muhammad SAW niku napa? Illa kana haqqan 'alallahi
ayurdiyahu yaumal kiamah. Terus mau injang kados ngunjuk obat ibu 3 kali ibu. Injang ping 3 terus mengke bar dasar ping 3. Kenapa santen Bu nggih? Tampil wong murid-murid kula niku yen ajeng belajar nih rodi itu billah itu. Terus 3 kali pagi, 3 kali petang, nanti Allah akan meridhoi kita pada hari kiamat. Bayangin ketika Allah itu meridhoi kita pada hari kiamat. Ya yen Allah ridho dumateng kula sami cara ora mungkin Allah kok ridho dumateng kula sami kok kula sami dilebokke ten neraka kira-kira mungkin mboten Bu? Enggak mungkin. Wong Allah sudah ridho, aku ridho ya jamaah akad pagi. Tiap pagi baca rodi itu bila tiap petang juga baca. Di hari kiamat Allah ridho. Jadi ya, padahal yang kita bisa masuk surga itu karena rahmat Allah, karena keridhaan Allah. Bukan karena amal kula sami, Bu. Di zaman sebelum Nabi Muhammad itu ada orang itu rumah sana, wah ditanya, kok itu mlebu swarga kok ya karena amal saya ya Allah. Coba amale wong iki ditimbang karo motone siji sebelah. Nikmat mata satu itu coba ditimbang karo amal. Berarti nikmat mata sebelah itu aja. Masukkan ke neraka, maka kita ini masuk ke surga itu karena rahmat Allah. Nanging supados kula sami menika pikantuk rahmatipun Allah, tentunya nggih kula sami kedah taat kali Allah ibu nggih. Ora mungkin wong arep golek rahmat Allah malah ngece karo Allah seperti itu. Kalau malah perintah-perintah Allah ora dijalankan, larangan-larangan Allah malah dilanggar. Itu yang kedua, meridhi Allah, Islam dan Rasulullah. Ingkang kaping 3, ini alhamdulillah panjenengan kula sami nggih sampun pikantuk insyaallah. Menuntut ilmu syar'i, menuntut ilmu agama. Rasulullah ngendika wonten hadis yang diriwayatkan Imam Muslim nomor 2699, man salaka tariqan yaltamizu fi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Man sok sinten kemawon salaka menempuh torikon itu jalan tapi jalannya tidak begitu lebar. Kalau jalan besar itu sari, torikon jalan sempit, kali jalan kayak jalan pun di kampung-kampung ini. Torikon itu jalan yang sempit. Mansala katorikon yaltami zubi, barang siapa menempuh suatu jalan untuk mencari ilmu, ya, maka sahalallahu lahu, Allah bakal gampelaken tiang menika torikon ilal jannah. Ya Allah kan gampelaken mengke dalane ten swarga. Kanthi napa Bu? Kanthi menuntut ilmu syar'i. Memang sudah ilmu menika sae. Tapi ilmu yang dimaksudkan di sini adalah ilmu agama, ilmu ingkang dados tuntunan kula sami. Yen jenengan sinau fisika, jenengan iki nate sekolah sinau fisika nggih Bu nggih. Hukum Archimedes, hukum kesekemutan mboten. Pun lali jenengan saniki sik mungkin dadi kelingan melih soalnya ngajari putrine nggih. Ngajari putrine dadi kelingan maca pelih. Ini asli ilmu-ilmu niku riyen zamane SD SMP SMA niku sinau fisika, sinau aku dhisik sinau akuntansi niku wis dibet kredit ngono wis ora mudeng sakniki. Tapi sinau agama ini insyaallah ya entan terus. Sinau Al-Qur'an, Al-Fatihah ya ora lali-lali. Tur mboten bosen-bosen nggih Bu nggih. Padahal diwaca sedina ping pinten niku. Ping 17 minimal niku. Niku nggih ora bosen-bosen coba jenengan ngapalke lagu niki apalen. Paling ya sasi pun bosen itu. Wah lagu itu ada, maka di tangga radio zaman dulu masih ganti-ganti. Berarti wong wis bosen, sasi ganti gitu. Tangga pertama ini besok wis ganti meleh. Itu karena wong wis bosen. Tapi Al-Fatihah menika ket mbiyen yo mboten ganti tep wonten niku nggih mboten bosen-bosen kula panjenengan. Ingkang kaping sekawan mulai rada berat gitu. Yen ringan, ringan, tiga ringan. Niki pun rada berat sithik. Ini jane enteng.
Wah sing sepindah apa Bu? Pindah zikir, terus lajeng meridhoi Allah, Islam dan Rasulullah, terus menuntut ilmu, tolabul ilmi, lajeng niki kami sekawan pun rada berat ini. Menahan amarah, menahan marah. Menahan marah iki rada anu niki, rada apa sithik. Maka Rasulullah pernah ditanya oleh seorang sahabat, "Ausini ya Rasulullah." Nasihatnya aku ya Rasulullah. Rasulullah ngendika, "La takdub." Ojo nesu. Farod dada miroron yang mau tanya lagi. Ausini ya Rasulullah. La takdub. Allah jawab sama. Ojo nesu. Karena ketika kalau sami marah ya pendai kalau sabun sampaikan Bu, eli bener, mangoco pasti jelek. Dan wong niki nesu niki tuh kehilangan akal sehat itu. Kehilangan akal sehatnya. Pokoknya piring yo dibanting, kucing ditendang bagaimana. Tapi menawi kula sami saged menahan amarah, ya. Niki mungkin dieling-eling. Dieling-eling terutama bapak gen semangat. Man kadoma ghaidha wa huwa yastadi ala ay yunaki dahu. Barang siapa yang menahan amarahnya padahal dia mampu untuk melampiaskannya. Nesu kali putrane itu jadi mampu untuk melampiaskan itu. Dia nyiwel nyeblak. Jadi mampu. Tapi dia bahan Allahu yaumal qiyamah ala ru'il falak hatta yukon ayyuhul. Terus mungkin wong-wong sing iso nahan marah niku mungkin dijajar ketika di hari kiamat dipanggil oleh Allah. Dipanggil oleh Allah. Terus kon milih apa mengkandani Bu, Pak wis ora gampang nesu Pak. Tumben bakal di pas ning dina kiamat sok dipanggil Allah kon milih bidang. Gitu. Dengan milih apa? Pilih apa? Kon niku sini kon. Hati nyemangati biasanya soalnya sih gampang nesu niki bapak-bapak ini. Ini ibu-ibu cenderung sabar. Kalau yakin bahwa ibu-ibu bawaannya itu lembut, sabar. Ngoten lho nggih. Lho kok malah guyu? Loh, iya wanita kan kodratnya seperti itu, Bu. Lembut, sabar, maaf, menyayang. Maka sehati iki yo ben wong lanang-lanang iki krasa. Wong lanang-lanang sing gampang nesu-nesu. Kowe iso nahan nesu padahal kowe mampu. Karo bojone jane nesu. Ning rasa sabar. Kados Rasulullah itu. Kados Rasulullah di Kancing Lawang ya wis meneng wae. Coba Bapak jenengan Kancing Lawang. Coba sekali-kali dites kayak teh salah kayak uyah ngono lho. Dites gitu. Dites nesu ora gitu. Nesu kok. Nggih, Pak. Yen kowe kira nesu ya alhamdulillah, Pak. Soben kon milih bidadari. Ning sing balik rada ringan melih mon. Balik rada ringan. Nomor gangsal. Maos ayat kursi. Pun apal senajan nggih Bu nggih. Ayat kursi nggih. Yen dereng apal mundut poster niku poster ngoten niku Bu nggih. Tempele kamar sing enten latine enten terjemahane dihafalke insyaallah apal niki Rasulullah ngendika man qara ayat al-kursi dubura kulli salatin lam yamna'uhu min dukhulil jannah illa ayyamu sapa wonge sing maca ayat kursi sak bubare salat rampung salat napa mawon berarti niki kuli sholatin, jadi sholatin bukan as-sholah, tapi kalian nganggem alif lam itu berarti sholat tertentu. Jadi namanya dalam kaidah bahasa Arab itu ada makrifat dan nakiroh, tapi ini bentuknya nakiroh. Jadi asli sholatun, tapi kalau ditambah alif lam itu jadinya as-sholatu. Kalau as-sholatu berarti ada yang dimaksud, itu sholat subuh, sholat duhur. Tapi kalau sholatun itu ya sholat nopo kemawon gitu. Duburi kuli sholatin setiap selesai sholat
salat subuh, saged salat zuhur, lam yamna'uhu min dukhulil jannah. Maka tidak ada yang dapat menghalanginya untuk masuk surga. Ringan to Bu nggih. Bar dados bar salat menika nggih. Ampun langsung Allahumma lantas jalan niku nggih. Wong liyane di Allahumma antas salam dengan Allahumma lantas jalan. Nggih kendel sekedap terutama niki. Oh, ini berarti kecintaanku pada Rasulullah. Berarti nuhoni dawuh Rasulullah. Menika sing dawuh Rasulullah menika. Yen kowe iki bar salat maca ayat kursi. Ya apalke sih berarti niki rada abote nggih ngapalke niki. Tapi nggih kalau yakin enggak perlu waktu lama ngapalke ayat kursi ini. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum dan seterusnya. Niku yen kula ngimami niku triten hari ini mesti kula waseni niku sepatune mbok jamaah ini kan apa menino ngrungokne. Setelah sholat, Mbak Os niku tidak ada yang menghalangi dia untuk masuk surga. Atau singkang nomor 6, karena waktu sudah mau siang, menyingkirkan gangguan dari jalan. Menyingkirkan gangguan dari jalan. Rasulullah nanti ngendika dari hadis yang diriwayatkan Imam Muslim, laqad qara'aitu rajulan yataqallabu fil jannah fi sajaratin qata'aha min dhahri tariqi kanat tu dinas. Sungguh sak temene aku wis ngerti ana wong iki wirawiri ing swarga. Terus Rasulullah kan waktu Isra Mi'raj kan nate dilihatkan surga dan neraka. Kuwi ngerti ana wong kok wirawiri ing swarga, berarti mlebet swarga iku wong wirawiri ing swarga. Ming sebabe napa, Bu? Sebabnya menyingkirkan wonten tendalan niku wonten wit ambruk terus wit niku dipotong-potong disingkirkan. Menyingkirkan gangguan dari jalan. Sepele to Bu nggih. Jenengan melampas mriki mangke wangsul, kok ning dalan kok enek paku pines ngono. Wah, iki kena cah cilik kena bahaya mang singgirke kantong isik. Ini sepele ringan. Ning bangsa ngeten iki biasanya sing ringan ini kan biasanya ikhlas. Soalnya gampang lali gitu. Itu jenengan impak 2 juta mesti kelingan terus gitu. Setahun kelingan terus, aku kelingan. Dino akad ben tanggal 19 Juni gitu. Ini aku impak pengajian akad pagi 2 juta. Niku mesti 2 tahun kemutan terus lho Bu. Tapi yang jenengan gon nyingkirke paku ning dalan ra mungkin arep mangeling-eling ku yo kelingan. Yo tanggal puasa si Juni mulai kok pengajian ono paku pines ning dalan tak singkirke. Ora mungkin kebangetan menar. Dan ini maka hal-hal yang sepele ini kadang-kadang ketika kita lakukan dengan ikhlas, ya nyingkirke muni bismillah saya jadi mengharap itu Allah. Mesti lali, insya Allah setan bisa kok berbudu di barang sepele. Tapi yang sepele nanti bisa menyebabkan gelombang sami mondar-mandir di surga. Mung goro-goro nyingkirke penghalang di jalan. Ning sakniki malah wale dalan pun halus Ibu ya. Sukanya Bu, polisi tidur. Ini ngalangi tiang mboten niku. Ngalangi Bu. Ngalangi saestu. Niki nggih jenengan penak numpake napa nggih vario to. Napa niki coba sing Bapak nggo becak niku. Enggak bawa napa penumpangnya telu. Tak kula karo Pak Harto ngoten iki. Wah, wis gak polisi tidurin. Wah, lemu-lemu nih kok. Makanya mungkin pas langsung mau dibongkar Ibu. Ten niku Ibu kula ten Baluwarti niku enten dan SD Sunan Kalijaga niku. Ini dalan niki sing jelas Ustaz Muslim. Waktu ngisi pengajian. Dalan depan saya itu enggak ada polisi tidur, enggak pernah ada tabrakan. Jalannya etane niku enten polisi tidur, malah sering itu terjadi. Karena ya orang nunggu di dawuh Rasulullah niku, Bu. Ya. Terus kula nggih rada yang pas lewat polisi itu dia akeh banget niku. Tem mriki daerah pundi piye niku alkit ketan niku lho. Dhuwur-dhuwur sakniki kula gendek niki. Mungkin mangusulke mboten kampung yen enten sing dhuwur-dhuwur mangke bongkar. Kula dhisik nate ngisi pengawasan kula sampai niku enten jamaah semangat.
Muli itu ngarepe langsung digempur. Diunane sak kampung lah. Terus yang kula pasami ya sing nampak-nampak ana do paku tendalan iki disingkirkan. Ingkang kaping 7 ya membela kehormatan saudaranya di saat tidak hadirannya. Terus misalnya pas enten majelis rasan-rasan, rasani oh gila ngene-ngene. Panjenengan oh wah, ora ngono ya ini namanya membela. Orang malah bumboni Bu ya. Yang terjadi malah biasanya bumboni Bu ya. Pernah Bu nanti jenengan pas enten tiang rasan-rasan itu terus jenengan belo nanti buatan ini kita malah bumboni Bu ya. Malah melu bumboni minimal diem opo ngalih berarti ra setuju. Biasanya malah melu gitu. Malah nambahi ya ini ampun ngantos kados ngaten. Orang kaya ngono kuwi tak ngerti. Jadi membela kehormatan saudaranya sama muslim dikala dia tidak ada, dikala jadi bahan pergunjingan. Hingga kaping 8 menjauhi debat kusir walaupun benar. Debat kusir ini apa Bu? Elelan wis ranggo dasar ranggo anu pokoke waton ngeyel gitu. Nggih, waton Suloyo pokoke ngene. Terus Rasulullah ngendika wonten hadis kula wacan artipun, aku menjamin sebuah rumah di dasar surga. Loh. Rasulullah sing jamin, yen Rasulullah sing jamin iki ya pasti jaminan mantap Ibu. Aku akan menjamin sebuah rumah di dasar surga bagi orang yang meninggalkan debat meskipun dia berada dalam pihak yang benar. Sajane jenengan bener. Paling mau mangayeli wong ora mudeng ya malah dadi elelan. Mendingan iki ringan. Ning banyak kan nafsu kita ki wong salah wae ning ngeyel apa bener. Mesti membela mati-matian. Tapi ketika kula bahasa ini perlu kesabaran juga. Aku jane bener. Ini aku pilih timbang elelan, aku tak pilih ngalah wae. Karena apa? Ingat, besok aku bakal dijamin oleh Rasulullah rumah di dasar surga. Yang pengen ningkat meleh ya, Rasulullah ngendika dilanjutkan hadis tadi, dan aku menjamin sebuah rumah di tengah surga. Menjauhi debat ning dasar surga. Tapi jenengan pengen sing di tengah surga, bagi orang yang meninggalkan dusta meskipun dalam keadaan bercanda. Kadang kalau bang Sami Gojek kan kadang-kadang kan sok ngapusi ketika gawe gitu. Nah, yen kula bang Sami menika Gojek ning ngerang ngapusi, kados Rasulullah nggih Gojek. Dan tiang sepuh ya Rasulullah besok saya masuk surga ora surga wong tuwa to. Rasulullah Gojek pas niku. Rasul surga wong tuwa ngantos yang sepuh menika nangis. Tenang wae Bu, jamaah pengajian pagi. Jingben jenengan mlebet swarga menika pun malih umur 30-an tahun semua itu. Wah jenengan malih tenan. Kulo pangling sinten to jenengan? Siapa jenengan iki? Kok iki koyo artis kulo jamaah pengajian pagi Pak. Kok malih to kali. Memang tidak ada orang tua masuk surga, jadi dimudahkan dan semuanya sebaya. Dan aku menjamin sebuah rumah di bagian atas surga bagi orang yang membaguskan akhlaknya. Ada tingkat-tingkatannya. Ning yo senajan ning dasar kula Pak Sami nggih kira-kira tepurun Ibu nggih. Rasah dhuwur penting swarga ning ngisor ya ora apa-apa. Itu pun di palingan dasar itu luasnya ya kados niku langit dan bumi luasnya teman. Lajeng ke-9. 9 ini amalipun sahabat Bilal. Sahabat Bilal niku nanti ditangeti Rasulullah. Bilal, kandakno amalanmu ki apa? Kowe iki amalan nopo? Lah napa to Rasulullah? Aku ndek wengi iki aku ngimpi ndek wengi iki. Kok aku nyawang kowe iki krungu swara sendalmu ki ning swarga. Jadi Rasulullah sing ngendika. Lal Bilal, amalan nopo to? Kok aku nganti ndek wengi iki ngimpi krungu swara sandalmu ki ning swarga. Berarti yang krungu swara sandale iki wonge nggih ten swarga ibu nggih ora kok sandal tok mlaku malah medeni. Gitu. Amalanmu apa Bilal? Oh ngeten Rasulullah. Kula niki amalan kula nggih ringan. Kula niki yen bar wudu ya, kula niki menjaga wudu dadi yen batal wudu. Bar niku kula bar wudu niku kula salat.
Iki tok elingan ya abot niku nggih. Jangan mungkin mangsul niki batal langsung wudu balik itu sholat 3 rakaat. Sederhana. Tapi sederhana amal yang sederhana ini bisa membuat kita itu masuk ke surga karena amalan yang ringan itu tadi saya katakan biasanya mudah kita lupakan. Biasanya mudah kita lupakan, artinya lali. Tapi ketika ngamalkan itu nggih, saya mengamalkan ini karena ini dawuh Rasulullah. Ya. Ingat ini dawuh Rasulullah, bismillah. Terus baru laleke dan pasti lupa karena amalnya ringan. Tapi ini poin amal dengan sing heboh niku mesti kelingan terus ada jagalan. Ayat mungkin nganti-nganti terus. Tapi amalan-amalan yang itu kan bisa menjaga keikhlasan. Yang ke-10, ya, terakhir di jawaban 10. Pergi sholat ke masjid. Rasulullah mengatakan Basiru masa tina bidulami ila masajid bin nuri tami yaumal kiamah. Berikan kabar gembira bagi orang-orang yang berjalan di dalam kegelapan untuk menuju masjid. Mereka akan mendapatkan cahaya yang sempurna pada hari kiamat. Hadis riwayat Abu Dawud dan disahihkan oleh Syekh Al-Albani. Terus wonten amalan niku Rasulullah ngendika malih, ala adulukum ala ma yamhullahu bil khotoya. Kowe gelem ora tak kandhani, Rasulullah ngendika kali sahabat, gelem ora kowe tak kei ngerti amalan sing kanthi amalan iku iso menghapus dosa-dosamu lan ngangkat derajatmu. Rasulullah ngendika kali sahabat ini. Ajeng sahabat nggih tentu jawab, qalu bala ya Rasulullah. Tentu ya Rasulullah, nggih pun Rasulullah. Rasulullah ngendika isbaghu wudu ala makarih. Menyempurnakan wudu di saat yang sulit. Di saat yang sulit niku yo pas adem, pas musim dingin. Yang musim dingin di Indonesia ini biasanya berdiding ibu nggih. Biasanya pun Juni niki biasanya pun musim berdiding ibu nggih. Tapi kok niki aneh ibu nggih. Malah Juni malah Jawa terus kayak Desember nih. Niki dari ini udan salah mongso nih. Tapi ini bayangan awake dhewe wah musim dinginnya di Indonesia. Tapi Rasulullah mengatakan ini ketika beliau berada di Arab sana. Dan panjenengan mungkin nanti tidak menikah kalau musim dingin ini wah katanya sampai menusuk tulang. Sampai menusuk tulang tadi banyak orang tuh cuma tayamum lah. Maka Rasulullah ngendikakan menyempurnakan wudu di saat yang tidak disukai itu musim dingin yang amat sangat. Lajeng wa kasratu khuta ila masjid dan memperbanyak langkah menuju masjid. Memperbanyak langkah menuju masjid. Ya, ini Rasulullah yang berkata kepada sahabat-sahabatnya yang laki-laki. Terus yang ketiga, wangtadiru sholat ba'da sholat dan menunggu sholat setelah sholat. Dzalikum ribat dan itulah yang dinamakan perjuangan. Oke. Alhamdulillah. Amalan-amalan ringan kalau bau, tinggal sakit, dadosaken kepan sami, sakit dan Allah memberi taufik kepada kepan sami, memberi kekuatan, kesehatan, sanjung kepan sami, sakit nindakake amal-amalan yang walaupun ringan, walaupun tidak dianggap oleh manusia, tapi ternyata amalan-amalan ringan itu dicintai oleh Allah ketika kita laksanakan amalan itu dengan penuh keikhlasan, dengan istiqomah. Mudah-mudahan kita termasuk hamba Allah yang bersyukur dengan segala nikmat Allah. Kirang langkung pun pangapunten menawi wonten kesalahan Allah dan Rasulun, menawi wonten kelintungipun pribadi kula pangapunten. Astagfirullahaladzim, yang kita pandi doa kafaratul majlis. Subhanallah dan kita asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.